ceramah agama atau inti tausiah daripada walimatul hamal dan walimatul haul Bapak Solihin bin Oyo yang ke-16 beserta Ibunda Haji Ajah Saajah bin Abuya Abdul Hamid, kepada Syahinal Kiram guru urang sadaya Syahinal Kiram Abah Haji Aldi garis miring yaitu Ki Semar, pada beliau waktu dan tempat dipersilakan dengan hormat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamda syakirin illahul awwalina wal akhirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Al-ayah. Wa qala ta'ala wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aksiru zikra hadhimil ladzati ya'nil maut. Wa qala nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma nahala walidu waladahu afdalu min adabi hasanin. Al hadis. Inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhum binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim walhamdulillahi rabbil segenap para kiai bil khusus kesepuhan yang mulia Pangersal Mukarram Abah Haji Edi, tehilap pun kasahabat guru urang pangersa Kiai Jajang Jahid, oge kasepuhan tuan rumah yakni sahabat kula batur kula ti daun pasar Pangersar Mukarram Haji Sohib, oge tehilap ka batur kula pejabat pemerintah kecamatan Al Mukarram Bapak Amri, oge ka Babinsa Binamas, alhamdulillah Pak Polisi Abri ya ada ngariung ini di tengah-tengah kita ya. Doain pejabat kita baik sipil maupun militer biar jadi pejabat umaro yang mau ngajak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mulia tuan rumah Al Mukarram Bapak Lurah Encut, kula nyahona Lurah Encut baik, orang ngaran nama Sutia. Lurah Encut beserta keluarga dalam rangka haul abahna makna oge sekaligus walimatul hamal. Jadi ini acara dua nih Pak Babinsa, ini haul sama kakeba. Itu kakeba bahasa Indonesia orangnya tanya. Haul bapak emaknya, kakeba anaknya. Jadi kakeba itu acara 7 bulan, diadainnya ketika reneh 7 bulan.
Harusnya acara kekeba itu jangan 7 bulan sekali, tiap bulan harusnya. Jadi unggal bulan kita ngariung kudu nyama. Selama 9 bulan sebelum ngajuru ngariung terus. Alhamdulillah. Itu karena sudah jadi adat budaya 7 bulan sekali. Jadi ya kita mengikutin aja lah santri ya. Atau diundang kita ngeriung, nggak diundang kita nyiaran. Nyiaran yang paeh kita ya. Itu ya. Rupanya ini Pak Lurah Encut pimpinan desa Pangarengan beberapa bulan yang lalu kurang lebih hajatan itu sempat mengundang saya Pak Babinsa, Pak Binamas, cuman saya nggak bisa hadir karena ngundangnya ngedadak. Biasa Lurah mengundang nak gitu ya nya nama 2 poe deui nya bisa nya henteu kudu bae nya. Tapi malam ini alhamdulillah. Jadi waktu hajatan nggak bisa, sekarang kekeba bisa. Tetap hitungan ngundang mah 2 kali. Alhamdulillah. Iya. Jadi ada omongan ini mah wayahnya katanya kekeba mah kuduk bisa. Alhamdulillah. Kalau bahasa orang kampung mah punya bahasa, punya omongan. Padahal mah kalau yang namanya bahasa omongan saya sudah hadir juga, nggak kudu ceramah juga, itu udah kabul. Udah, tinggal merecaya aja, sama aja. Amplop mah sama kayak ceramah, kudunya mah gitu. Ya apa ya? Atau ini mah ongko bahasa, aing ngomong ongko. Tapi memang rasa persahabatan yang mendalam. Kalau kata ahli filsafat mah jangan kau pandang tentang uang, karena kau pandang uang dan bersandar kepada uang, kehidupanmu akan berkurang. Tapi kalau engkau bersandar kepada Allah, maka uang akan Allah cukupkan. Mantap kula mah percaya, kedeung kula dicukupkan duit na ku Lurah Encut. Alhamdulillah. Iya tuh lain sembarangan ngomong eta nang nyiaran heula eta ge. Bunga. Artinya ini tuan rumah Lurah Encut dengan keluarga ini ngadain acara begini lain lalagaan ini abawing ini. Lain lalagaan. Sudah dipersiapkan dari jauh-jauh hari. Ngundang kita semua ke sini juga ini. Waduh, ini yang hadir kadeleuna doang jelema. Lain sama nih ya. Ih. Kadeleuna doang. Asli nama iya nu hadir, masya Allah, manusia pilihan Allah. Sanajan penting iya loba acara kadieu kaditu bisa nyempetkeun ka pimpinan desa ka Pak Lurah Encut, berarti iya nu hadir bari jeung capek datang ka dieu sanajan sukunya selonjoran atau misalnya barinya lende atau bari ngarokok dikikis, hati-hati itu ngajeblag. Ya. Ini pilihan Allah. Walaupun diampar kelihatannya sederhana dengan karpet, kulama percaya nu hadir ayatna adalah manusia pilihan Allah dan Rasulnya. Karena malam Jumat itu semua orang sibuk sekarang, sibuk. Apalagi sekarang wisata jarah, waduh sudah booming. Keliling jarah malam Jumat, kesana kemari, amprok di jalan, perwis sampai tidak wauh dengan tetangga itu. Saking sibuknya. Padahal sesibuk apapun ternyata orang bisa menyempatkan diri. Berarti nu hadir lain jelema sembarangan. Iyalah manusia pilihan Allah jeung Rasulna. Sanajan di dieu diukna bari ding papojok di sisi pagar bari jeung ada reungit nyocok. Tapi dicatat ku Allah nu diuk ieu ahli tobat. Amin Pak. Idi aing geus ngabeten-beten cicing bae. Ini ahli tobat. Yang pakai seragam Pak Babinsa bin Namas ahli tobat. Jadi kalau begini nyiriin setiap orang yang berkumpul
di situ ada orang yang ahli takwa, di situ ada orang ahli ibadah, maka orang tersebut masuk wasiqal ladzina taqau, asup ka golongan orang yang takwa. Orang yang takwa berarti orang yang sedang tobat kepada Allah Subhanahu. Mantakan ahli-ahli tobat mah ini sudah kadele tuh. Kadele susu datang, geus teu nyileuk ka aing ka susu kabeh nyileukna. Kopi keluar, rokok gico, wae di sisi pagar, reungit ke mabok ku asep gico mah. Besok palura ada peningkatan. Kalau hari ini ngariung tahlil untuk ngitung jamaah dengan rokok per batang gico, besok harus beli rokok yang agak penuh aroma jambu, penuh aroma teh, rokok Juara. Itu adanya di warung Madura doang Pak, adanya. Itu kalau rokok itu kalau ngising tai tidak keambe. Karena dia sengit jambu gitu. Makanya ngising di kebun mungkin betah itu. Cek pamajikan paeh gitu bapak sianya. Sedang ngising dia. Ternyata ngisingnya ngisep rokok Juara itu hembusan napas, asap keempat penjuru, bibirnya keluar. Mantep rokok luar biasa. Eta ngomong mantep bari merek kanu ngariung nu mere rokokna, etunya jadikeun doa kanu mere rokokna. Mantak sedekah mah ka kiai mah teu kudu loba, meulikeun rokok bae saslop ge cukup. Alhamdulillah. Ya mah rokok kiai dihiseup tolol jasa. Lain meulikeun ngalap berkah kiai itu ngalap berkah ge sia rokok aing beak. Aya di dieu nu kitu di daon. Nu edan lepas. Atau coba bagaimana kita mau berkata di sandaran kita Allah, dan Allah sudah mengutus para nabi, dan nabi sudah mempersiapkan manusia sebagai wakilnya. Al ulama'u warasatul anbiya, pewaris para nabi dan rasul ulama. Maka nih ada acara ngariung seperti ini Pak, waduh ini mahal. Dulu 5 tahun 4 tahun yang lalu ada COVID-19, itu sempat was-was saya karena ada statement Muludan Rajaban akan dipersempit. Wah aing bangkrut asana ya. Itu kalau Muludan tidak ada, Rajaban tidak ada, tahlil tidak ada atau macet aing. Betul tidak? Harusnya kita terlalu takut jangan, terlalu berani jangan. Seumur hidup bulat kepala saya tinggal di Rajak nih Pak Polisi, Pak Abri. Ini saya nemuin sejarah corona itu. Sampai ngariung digegombol awi loh Muludan. Saking siunnya itu. Karena dibaburak kan waktu itu kalau Muludan. Sampai masjid harus ditutup. Ini harus dijaga, harus steril. Masya Allah. Saya ngalamin sejarah. Berarti inilah sejarah di negara kita. Sampai ngariung kita harus sumput-sumputan. Dulu yang sesumputan itu yang ngadu kotok Pak. Itu yang digagombol itu dulu yang ngadu kotok. Yang judi dikandung kotok. Kenapa sekarang kita ngariung kos ngadu kotok kuari? Ini kita merasakan zaman itu Pak. Ternyata kita semua ulama pengen masuk ke golongan wasiqal ladzina taqau, hayang asup ke golongan yang takwa, bermunajat dan bermohon kepada Allah. Karena tidak ada yang ditolak oleh Allah, semua doa asal kita mau minta dan memohon. Alhamdulillah. Nah ini berarti yang kumpul nih ahli-ahli tobat ini luar biasa. Kadele ahli tobat itu lihatnya dari bibirnya Pak. Kalau ngerokok terus ngopi terus itu ahli tobat terus. Rokok ngopi ahli tobat itu ya. Karena dia mah niatnya ibadah. Makan kue itu niatnya biar nanti dia bedas, baca Quran. Ngerokok menghilangkan ngantuk sehingga dia tidak terkontaminasi oleh tipu daya seton. Betul tidak? Kita ngomong setan kan maksudnya seton Pak. Orang tobat itu kelihatan. Merokoknya agar saya tidak dikasih ngantuk. Makan biar nanti bedas saya baca Quran. Kue biar bedas nanti saya bangun tengah malam. Air biar seger saya di keningan malam. Jadi ahli tobat mah barang hakannya, minumnya, ngarokoknya diniatin ibadah. Mantap ahli tobat mah teu meunang nempok kue ngembra. Itu harus beak. Kalau ada yang tahlil tidak makan kue, itu nyirikeun jelema tilok tahlil. Karena dia loba ka isin.
Atau ngajinya cuma pembukaan dan penutupan doang. 11 bulan nama tilok ngajinya, nama tilok bareng hakan mingkem beteng peri. Aya nu ahli ngaji mah yang ahli tobat nya nama kos kebo lepas. Beungeut nama kaing leungeun maka piring terus bae nya nama eta ahli tobat. Ulah dialokan. Ulah karena nya boga dalil. Setiap ahli tobat berangkat dari rumah 2 langkah, duduknya di sini zikir paling lama 2 jam, lalu kita makan kue 2 suap, maka 2 sorga Allah berikan. Kalau bersuap-suap berarti bersorga-sorga. Makanya jangan disesain, bungkus. Kalau nanti ada berkat plastiknya masih longgar, itu jejelin. Yang enggak lemen jangan ngomong. Sia beungis amat ngisin-ngisinkeun aing. Sia nu teu nyaho tolol sia. Iya ahli tobat mah kudu kieu mun tas ngariung kudu barehodan. Sia barehodan teh beungis ulah ngomong. Aing mah niat lajeng ibadah. Bener nyana kedeung hudang ngising bae. Atau pan kacang jeung cau jeung samangka ngagumpel merakbak pan di beuteung. Disedak ku juruk mungkin mules. Cau dijejelkeun mungkin senep. Hudang nyana cek malaikat rokib, waduh aing dilalaga horeng ngising doang. Ngising beres leuleus ngempleh bae di sajadah. Cek malaikat rokib paeh geuning sana. Horeng nyana sadar ya Allah ya Rabb. Ternyata seluruh kenikmatan yang Allah sudah berikan kepadaku. Hari ini aku mensyukuri dengan segalanya. Maka ketika kita mensyukuri dengan segalanya, Allah bakal la ing sakartum la azidannakum. Allah bakal tambah. Ketika ada rizki di depan saya tidak aku syukuri, lalu aku tidak makan dan diam, bahkan aku curiga kepada orang yang sedang makan, itu menandakan wa imma kafuran, aing kurang syukur, kufur karena nikmat Allah, maka inna adzabi lasadid, ajab Allah teramat pedih. Mun urang tedek barang hakan di tempat tahlil, di tempat ngariungan, tedek barang hakan, ada alternatif kedua, bungkus. Alhamdulillah. Ulah izin minta ke panitia Pak Lurah, ini kantong aso yang kosong mana? Gitu. Itu namanya ahli tobat. Jadinya nama temenang kue ngembrak. Amin ya robbal. Karena kenapa? Yang hajat juga sudah ikhlas. Ieu kue dikeluarkan, cai dikeluarkan, ngalap berkah. Hiji hayang dibales 10. Mantak ieu lurah encut hebat. Haulan sekaligus walimahan, walimatul hamal anakna. Ini 2 acara sekaligus dalam satu waktu, tapi tidak meningkatkan derajat keamplopan. Amplop mah tetap hiji. Betul tidak? Coba lamun 2 amplop lah mantap ya. Kiai cenah ieu amplop kakeba, ieu amplop haulan. Asana moal eureun jadi ustad aing terus. Amin ya robbal. Ahli tobat kita begini Pak, lain dalagaan ini. Oh, Masya Allah. Di sini di panggung rumah masih baru, bersyukur berarti kan di depan ada kembang kiri kanan. Panggungnya di sini, lampu kelap kelip. Nah di sini lang sampah di sono. Kudunya mah aku di sampah ceramahnya kudunya mah. Anu kelap kelipnya di sono kelihatan Pak. Ini lurah sembarangan lurah encut ini sudah mempersiapkan semuanya. Alhamdulillah. Lalu kita bisa seperti ini, kekuatan apa ini? Ini Pak Romo, Pak Amri. Ada kekuatan yang tidak bisa dibeli oleh pangkat. Kalau hari ini Bapak pakai roreng, Bapak pakai seragam coklat, ada di balik layar loh yang air matanya jatuh menetes, tangan yang ngiparatin 7 lapis langit sampai tembus aras Allah. Siapa? Indung jeung Bapak kita. Makanya hari ini saya dipanggil Kiai. Kata orang, emak kuring mah biasa we manggil ngaran bae. Betul tidak? Hari ini Bapak dipanggil Pak, selamat sore, selamat malam, Pak Babin, siapa Binan Mas. Tapi emak bapaknya tetap memanggil nama. Waryono mau kemana? Betul tidak? Amri mau kemana? Wajar. Karena ibu dan bapak kita 9 bulan mengandung bukan perkara yang mudah. Derayan air mata, tetesan air mata, tetesan darah, lemas, lesu, hidup di antara 2 kematian untuk menyelamatkan hanya seorang anak. Betul tidak? Coba sekali-sekali tanya Pak Romo itu emak kita. Bagaimana emak ketika dulu emak reuneuh itu? Cek mana ya reuneuh biasa gede beuteng aing. Iya maksudnya rarasaan emak bagaimana? Pasti emaknya akan jawab capek Romo capek. Capeknya di mana? Aing ngabeten. Maksudnya gimana mak? Hulu dia gede Romo. Urat aing pegat hulu sia. Daging aing soek hulu sia, mana jendol hulu sia. Biar karena kita tidak akan bisa ngebayar kehebatan orang tua kita. Betul tidak?
Hari ini anaknya jadi ajengan, anaknya jadi kiai, Pak Amri jadi pejabat pemerintah, Bapak jadi pejabat pemerintah, pertahanan negara. Yang bikin besar itu hakikatnya adalah Allah melalui wasilah dan sababiyah ibu dan bapak kita. Maka walaupun bapak kita buta huruf, emaknya tidak bisa ngaji, bapaknya tidak bisa ngaji, anaknya jadi kiai, tidak akan pernah anaknya yang jadi kiai mengalahkan kehebatan ibu bapaknya yang buta huruf. Betul tidak? Ini biar kita jangan sombong. Ini waduh baru punya pangkat aja, boleh gua ini masih dikamanakeun. Betul tidak? Air mata itu menangis menetes. Bapaknya berangkat pagi pulang malam, peras keringat banting tulang, cari duit untuk apa? Ngemodalin kita. Harusnya ketika kita punya gaji, Pak Amri jangan main kemana-mana dulu, datang dulu ke rumah kolot kita. Assalamualaikum mak. Pasti mana nyambutna? Waalaikumsalam. Amri ceri. Cek abahna eta saha? Amri ulin. Cek abahna sanarian ta Amri ulin keur eling meureun. Masyaallah. Coba eta karena dulu habis gajian lupa. Cek Pak Amri, emak aku hampura tidak akan bisa aku bayar perjuangan emak dari ujung telapak kaki sampai ujung rambut. Derah emak habis, air mata emak habis meneteskan saya, tenaga emak hidup di antara dua kematian. Emak menyelamatkan aku, emak selamat mungkin aku bisa mati saat itu, aku selamat mungkin emak yang mati. Tapi abah emak cuman nggak ngerokok doang tengah beten-beten acan. Makanya hari ini aku akan ngasih emak ini untuk emak 150, ini untuk abah 100. Kenapa abah saya 100 eng pego? Mama capek ngabeten, abah mati lok ngabeten. Abah itu cuma ngarokok, emak keur ngabeten. Apakah Romo ngabeten? Tidak. Yang ngabeten itu emaknya. Salakina mah ngarokok di lu. Cek pamajikan, nyieun babarengan pelebang meten, ngahenen be sial jasa. Harusnya itu salakinya juga ilu ngabeten. Ketika pamajikannya sedang atur bapaknya juga tuh nama kudu gitu. Sehingga nanti istri kita bertanya, kok bapak ikut ngabeten? Aku merasakan betapa cinta dan kasih sayangku kepadamu tidak akan pernah berubah. Tuh, mun keur ngajuru ngomong kos gitu cek pamajakan. Makasih Romo. Genahin kadengena. Betul tidak? Ya kulah yang nanya bapak-bapak sing jujur, pamajikan keur ngabeten urang ilu ngabeten tante. Henteu, pamajikan keur ngaheujeun urang ngaheujeun tante. Kudu nama ngaheujeun itu. Begitu ngajeun, cek mamajikan, kok karo mau ngebeten? Iya ini aku kapacirit ini rupanya. Atuh beda. Iya, saking capeknya perjuangan pengen punya anak yang besar. Ini ada kekuatan yang tidak bisa dibeli. Kekuatan apa? Kekuatan ini tidak bisa dibeli oleh pangkat. Hari ini bapak punya pangkat di pundak. Hari ini kita punya mahkota di kepala. Hari ini di pundak kita ada gambar padi kapasnya, ada gambar bintangnya, ada gambar baloknya. Nih kira-kira kita pengen punya anak tak-tak ada baloknya tak-taknya. Iya pundak kayak balokan naik bukan anak. Ulah berat. Ya main daek baeng mah hayang boga anak babalokan dulu atuh pae tolol katimba balok teu pugu-pugu. Maksudnya punya pangkat. Di pundaknya ada gambar bintang, ada padi, ada kapas, bahkan di kantongnya ada burung garudanya. Tuh Pak Amri kalau dinas ke kantor kecamatan, waduh kantongnya ada gambar burung garudanya. Lambang kepemerintahan. Betul tidak? Baju orang di dia tukang macul, pugu-pugu make di kantong Garuda, di kantong Garuda anu edan lepas berarti. Tidak disesuaikan. Ternyata lihat loh, kalau orang yang punya pangkat kedudukannya beda. Beda, bangkunya ngembol, ruangan full AC. Beda dengan kita. Bangku, ya bangku kayu panteas ya kalau yang tai. Betul tidak? Tidak ngembol ini bangku. Ini menandakan bahwa bangku ini bukan hasil korupsi teas soalnya. Bangku yang hasil korupsi mengembol, gajinya besar, tis, betul tidak? Tapi kita mah ya ada kekuatan yang mahal yang tidak bisa dibeli oleh finansial, tidak bisa dibeli oleh pangkat, tidak bisa dibeli oleh kedudukan. Kekuatan apa yang sampai mengantarkan kita di pengadilan Allah, sampai mengantarkan di alam barja, sampai mengantarkan di liang kubur. Wa amana, pangkat keimanan yang tidak boleh lepas dari jasad kita sampai ruh lepas dari jasad. Dipanggil oleh Allah dengan malaikat Ijrail, ruh kita lepas dari jasad, tapi pangkat iman ini tidak akan pernah lepas. Tapi seragam bapak, seragam kita walau pakai jubah, ketika pae aing moal pakai jubah Romo aing moal. Pajaran macek malaikat rokib genit neuk pae make jubah, betul tidak?
Cek malaikat Jibril roncong amat. Semua akan dilepas, seragam akan dilepas, atribut akan dilepas. Yang tidak akan pernah lepas sampai kita mengantarkan di pengadilan Allah adalah kekuatan iman yang sampai kita ingin meninggal husnul khotimah. Astagfirullah Rabbal ya astagfirullah minal khotoya Rabbal astagfirullah minal. Tuh kita punya kekuatan iman semua. Jangankan bapak-bapak yang rapi berangkat dari rumah pakai samping, baju koko, peci, sesengitan, tukang salon saja dia tidak akan pulang kalau acara ini belum selesai. Kenapa? Karena can dibayar dong. Betul tidak? Kita acara ini tidak akan balik karena belum ada ditutup dengan doa. Nah, nunyen betah orang dari ukit ya karena kekuatan iman. Mun kekuatan iman geus teu betah. Atul yang tai itu nggak betah. Diajak kumpul begini zikir, wow, geus moal kuat. Ulah kos potongan orang. Geus pokona nu geus sering salat ya mun kumpul zikir kebal teh termasuk lagi bau sarua bae. Tidak akan pernah kuat kecuali kekuatan iman yang menyelamatkan kita. Karena sadar orang geh bakal mengalaman nasib nu sarua jeung bakal ditahlilan, diselametan, dihaulan mun boga anak ahluhu nu leuwih bagus tibatan urang kabehan. Alhamdulillah. Anak mah biarin, mau jadi abri silakan, mau jadi polisi mangga, mau jadi cabat, dewan, pengusaha, pembisnis silakan. Yang penting imam kita Al-Quran tidak pernah lepas dari bibirnya. Karena meninggal yang baik itu ruh keluar dari bibir diantarkan oleh basahnya oleh Al-Quran yang sering kita baca. Makanya yang udah tua-tua tuh, yang udah umur 62 udah mau HS itu baca Quran. Apa yang bisa kulu baca kulu. Berapa kiai bacanya sesuaikan napas. Karena udah umur 62 itu biasanya harenggosan napas. Bahkan ada bahasan, aduh ini napas kayaknya Senin Kemis. Artinya Senin mungkin selamat, Kemis mungkin Allah kan. Ada waktu 2 Selasa sama Rebo. Kata aki-aki jangan ngomong begitu Kiai, urusan mati mah yang muda bisa duluan. Iya, yang muda bisa duluan, yang tua bisa belakangan. Tapi syariatnya kalau umur 62 itu dekat ke depan, jauh ke belakang, dekat ke mati, jauh ke hidup. Betul tidak? Syariatnya kalau kita ngikutin umur Rasul 63, berarti kalau umur kita malam ini 62, tinggal sisa 1 tahun, siap-siap itu tahun harap ditahlilin kita. Nggak boleh ngomong embung, betul tidak? Yang umurnya malam ini 62 tahun 11 bulan, berarti bulan Juli. Nah, ini tidak milih bupati ini kabur ini. Betul tidak? Yang umurnya malam ini 62 tahun 11 bulan 28 hari, berarti itu mah tinggal menghitung hari. Kalau nggak Sabtu ya Minggu. Ini dekat banget rasanya. Makanya kata Imam Ghazali, yang paling dekat dengan diri kita bukan jabatan, Pak, bukan kedudukan, bukan kehormatan, bukan pengusaha haji sohib, duitnya tidak terhitung, mobil ada, usaha lancar. Tapi yang dekat dengan diri kita adalah kematian. Betul tidak? Makanya ada peribahasa, kalau napas belum sampai ke tenggorokan, gerak tobat. Matahari masih di wetan terbitnya di kulon surupnya, gerak tobat. Mantaba qabla ang tatslu asamsu mi maghribiha taballahu alaihi. Cepet-cepet Allah akan ampuni. Tapi ini napas masih ada tapi sudah hengap. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yugorkir. Napas can datang ka ti koromah, Allah bakal ngahampura salah dosa orang kabehan. Alhamdulillah. Makanya udah tuh yang tua-tua udah mau HS baca kulhu ya. Udah. Itu Pak saya nggak tahu hurufnya, biarin nggak tahu hurufnya juga. Itu bahkan saya mah artinya nggak tahu, biarin nggak tahu artinya juga. Tapi percayakan itu kalam Allah, percaya. Percaya kalau itu wahyu Allah, percaya. Percaya kalau itu adalah mukjizat Kangjeng Nabi, percaya. Percaya kalau itu akan jadi safian li ashabi, bakal nolongin kita di pengadilan Allah, percaya. Percaya kalau Quran itu imam kita, percaya. Udah nggak tahu arti, nggak tahu huruf, tapi percaya. Maka yang kita baca tetap bakal nolongin kita di pengadilan Allah. Alhamdulillah. Nah udah bacanya nggak usah banyak-banyak, yang sudah tua-tua mah ya
baca kulhu sebelum HS minimal 100.000 baik. Isuk baik. Cek aki-aki, waduh gara-gara kulhu dia meninggal itu. Husnul khotimah, alhamdulillah. Tidak ada yang sulit. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun. Barang siapa yang baca Quran huruf kitab Allah Al-Quranul Karim, satu huruf saja Allah memberikan kebaikan. Wal hasanatu bi asri amsaliha, dari satu huruf Allah lipat gandakan menjadi 10 kebaikan ketimbang ngomongkeun batur. Alhamdulillah. Ini enaknya kita kekumpulan, makanya untung besok Pak Amri habis gajian, Pak Romo datang ke rumah orang tua. Jangan ke taman kota dulu, jangan lelempangan kemana-mana dulu. Apalagi piknik hanya menyenangkan diri, ke pantai ke laut mencari ketenangan hidup. Hei, ketenangan hidup itu bukan di pantai di laut. Ketenangan hidup itu bisa membahagiakan kedua orang tua. Itu ketenangan hidup yang mahal harganya. Karena hidup tidak cukup dengan uang, tapi hidup cukup dengan ketenangan. Orang kalau tenang, uang akan mudah datang. Uang datang belum tentu tenang. Haji Sohib duitna loba, lu rancut duitna loba, mungkin itu juga boleh ngutang. Betul tidak? Kita lihat, Haji Sohib tenang amat, duitnya banyak. Belum tentu banyak uang tenang. Yang menang itu orang yang imannya kuat, itulah yang nyaman hidupnya. Amin ya robbal. Duit mengikutin. Buktinya Kiai nggak kerja apa-apa, mobilnya bagus. Buktinya Kiai tidak gawe-gawe apa, rumahnya gedong. Buktinya Kiai tidak kerja apa-apa, bini Kiai nggak ada yang jelek pak, cantik-cantik bini Kiai, putih-putih bini Kiai mah. Kalau ada yang ngomong ya itu tetangga saya Kiai bininya hitam, itu mah nasib. Urusan hitam mah bisa putih sama bedak Cina, betul tidak? Asal punya duit. Makanya hidup ini bikin tenang. Dengan apa ketenangan? Dengan iman. Wa amana. Kita pengen meninggal ruh lepas dari jasad. Di bibir ini kalam Allah sudah basah. Di bibir ini makrifatnya sudah basah. Di bibir ini solawat sudah basah. Nah mudah-mudahan nih beres acara ini, yang tidak pernah baca Quran, hayu rajin-rajin buka Quran walau tidak dibaca. Alhamdulillah. Rajin-rajin buka Quran walau tidak dibaca, karena nggak bisa baca. Itu dibukanya saja berarti keimanan dia kuat. Nah mudah-mudahan beres acara ini besok rajin-rajin mindahin Quran. Tilamari ka sajadah, ti sajadah kalamari walau tidak dibaca. Alhamdulillah, sampai dia HS-nya di sisi Quran. Kata tetangga, waduh sekarang kelihatannya ini HS-nya di sisi Quran. Iya, karena itu imam kita. Oh iya, tibrah. Terus itu ada berapa surat? Oh jangan tanya, 114 surat. Hafal. Oh umat Rasul harus hafal. Itu berapa ayat? 6.666 ayat. Kok hafal? Umat Rasul. Berapa juz? 30 juz dong. Hatam sepeting doang, hatam luar biasa. Dibaca hitungan lembarannya doang. Walau tidak dibaca, tetap sapian li ashabi. Alhamdulillah. Enggak, ulah putus asa. Ayat tobat mah ulah putus asa. Sempat ainu ngomong, ya Allah ya Rabb, iya dosa kula bajasa ti ujung kulon ke ujung wetan asal teka hitung. Ti kulon ka wetan ka kidul ka kaler teka hitung. Ya dosa kula balabaten Gusti. Cek Gusti Allah, dosa siang badeg jasa. Bahkan siapa teu bisa ngahitung dosa tia. Tapi cek Gusti Allah, rahmat aing, ampunan aing lebih gede tibatan dosa dia. Bagaimana kita tidak untung menjadi orang yang beriman? Allah begitu maha bijaksana. Dosa kita besar, tapi Allah lebih membesarkan rahmat yang memberikan ampunan ke orang kabehan. Amin ya robbal. Makanya yang dulu sering nyawer, jangan putus asa. Curhat sama Ki Jajang. Assalamualaikum Ki Jajang, ada apa Jawara? Pugu ini aku mau tobat. Oh ya tobat mah di masjid. Justru aku mau nanya, ini dosa aku renyak ini Kiai. Cek Ki Jajang, mungkin TPRI kali itu ya. Bukan begitu Ki Jajang, ini dosa kebayang selalu. Cek Ki Jajang, nangis tengah puting. Tiap putingnya cerik baik. Mikiran dosa Bang Harian Ki. Udah nanti malam nangis sesali salah dosa itu sampai banget, cuci dengan air mata penyesalan dosa. Mulai malam ini dia cerik. Yang nama dia pribadinya melakukan dosa, yang inget dong dosa yang besar itu. Tapi dia mau cerita sama Ki Jajang itu malu. Besok pagi dia malamnya sudah nangis, dia sadar aku tidak harus malu mengakui salah dosaku, karena Allah akan membukakan ribuan rahmatnya lebih besar daripada salah dan dosaku. Besok dia habis ngaji langsung
nyium leungeun Ki Jajang nikeun Ki Jajang hampura kunaon bah ieu mani ieu hampura jang ieu abah loba salah jeung dosa ih atuh kula nu menta hampura mah kula mangoraan abah mah kolotan iya isia mangora ge aya ilmuwan jang aya ilmuwan ai mah geus kolot ge kolot ka poe doang ngampura jang ngampura cek Ki Jajang ulah kitua sama-sama urang tobat ke di masjid aing hayang curhat jang curhat non wa ieu dosa aing gede jasa jang gede dosa cek Ki Jajang dosa non kitu sia ulah babejanya kan nu sejen moal sebab ieu aib aing di daun teh di pangarangan aib aing dia ulah bebeja moal kasasa ge ulah termasuk kalu rancut ge ulah moal termasuk Haji Sohib ge ulah moal cek Ki Jajang ngira ngomong nanya angel ieu dosa naon sih angel amat ngomong ieu jangko yang dek dibejakeun ka dia kumaha wa horeng aing keur peuting ceurik kabayang dosa aing jang gede dosa naon eta aing pernah nyabak susu sinden. Cek Ki Jajang sabaraha kali nyabakna. Nyabakna mah teu loba. Ngan eta aing begitu ngasupeun duit ka kutangna kuku aing nyangkol jang. Atuh susu sinden soek ku kuku aing jang. Eta kira-kira leungeun aing nyabak susu sinden datang ka soek kumaha jang kumaha eta kumaha. Cek Ki Jajang ulah-ulah susu sinden leutik susu sinden mah dasar jawara aya nu leuwih gede jang Cek Ki Jajang susu eta mah leutik andai kata ada susu sinden segede gunung karang Allah akan ampuni apakah ada susu segede gunung karang Cek Ki Jajang wah jangankan susu segede gunung susu segede kepeul ge loba nu mabok apalagi susu gede gunung karang azan lalaki sakampung baru menteu parae kabeh ku susu betul tidak banyak sekarang yang tewas sama susu makanya jangan main-main dengan susu loh bahaya susu itu bahaya kalau kita salah pegang bahaya kecuali susu sendiri betul tidak Pak hati-hati sekarang jangankan nonjok noel susu gede itu dendaannya itu denda karena susu mah begitu katel dia itu langsung bare susu itu betul tidak jangankan ditonjok tidak ditonjok aja dia nonjol ke hareup itu susu maka bahaya sekali ketika susu ini merajalela lalu kita tidak kontrol di sini ada kekuatan iman jangan pernah bermain-main dengan susu yang tidak resmi betul tidak karena semajang masa akan terbayang dasar kiai bijaksana dihampura keluari ceriknya na rembai cai mata Masya Allah ya Allah ya Rab Gusti dal masalah jeung dosa rahmat Allah leuwih gede cikene nyana ngomong jeung Ki Jajang cek Ki Jajang wa geura mandi dikulah mandi dek di pandian ku kula aduh kudu di pandian segera di pandiannya supaya tiis ya panas hawa susu ya alhamdulillah beres di pandian hayo kita sholat kebenaran bulan Ramadan tobatna lautan hampura bulan Ramadan imanan wahtisaban karena iman mengharap anugerah ikhlas ridho ke Allah mengharap ridho Allah dibuat tobat man soma Ramadana imanan terus nyana di bulan Ramadan tobatna karak dek berangkat doang nyana geus di pandian ku Ki Jajang di jero sinden udah cabak susuna datang ke imam kiai yang sama Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Dari mana? Saya sinden Pak Kiai. Waduh, cek nu di jero. Iya mas sinden nu dicabak wah. Ini kenapa dia tobat lagi sama-sama ini? Aing tenget ya susun aja tenget aing deket jasa ya tenget ya. Cek Kiai sinden yang mana? Saya mau tobat Ki Jajang. Tobat dari apa? Dulu Ki Jajang susu saya kacabak. Masya Allah. Ini rasanya yang di jero ini yang nyabaknya rasanya ini. Eta nu nyabak susu nangis Masya Allah. Kabayang dosa susuna terus nyana lah aing dek balaga supaya ulah kaciri geus make sorban geus make koko nyana berangkat ke masjid tobat horeng sinden nu dicabak susuna dibere saran ku kiai sarua tobat masyaallah cek eta jawara nu nyabak susuna keur can salat bae geulis ayeuna geus kena cai wudu mungkin geulis ye sinden asana susuna ge leuwih herang ye kumaha ge ye susu deui bae nya nama sakit tas Ramadan eta Masya Allah eta si jawara penasaran karena mungkin cinta dia begitu mendalam dia bukan hanya menyasi duit ke nyawer ke dia ke susu sinden tapi ada cinta yang dia tidak bisa lupakan karena mungkin masa lalunya ini timbul sehingga timbul cinta lama bersemi kembali
Dia ingat begitu, aduh kayaknya ini semakin mendalam cintaku. Tapi dia sudah terbatas oleh waktu. Karena masa kini ke depan aing masa kolot, harus memperbaiki diri aku. Keluar tuh si akhirnya bak susuna kapang imaman. Sing horeng sinden nu dicabak susuna tobatna ka Allah sarua luar biasa. Masya Allah beresnya ada si sinden di jerok masjid tas taraweh teu baliknya inget ka dosa susuna dicabak. Ya Allah hampura ya dosa susu kula soek ya Allah. Nu nyabak susuna di pangimaman ngadengekeun aing nu nyabakna tala. Nyan aku penasaran meureun. Cek sinden teh itu yang nyabak susu aku di mana cicingnya. Cek nyana aing diburi sia teh kadeule geus sia. Nyana sadar jasa. Begitu tasnya nang ada ya Allah hampura ya rusak aurat kula. Cek Gusti Allah sedikit engkau lakukan, engkau mohon atas besar dosamu, maka rahmat Allah lebih besar atas dosa yang engkau lakukan. Rembay cai mata si sinden eta nu nyawer susuna ngomong mungkin bagus bae ngomong jeung tobatna luar biasa. Keluar si sinden muka mau kena sajadah sok tas tarawih pan dibuka mau kena gelinnya jahareudang tas tarawih melaju pan sajadah ditenden di dieu di leungeun si sinden keluar di musola. Horeng si jawara nu nyabak susu mah penasaran tetap akan aku ikuti. Karena ini dia lebih cantik ini setelah tobat luar biasa. Pasti lebih herang ini rasanya. Ingat DBK susu herangnya nama luar biasa. Si sinden keluar kara. Eta si sinden bersenandung. Kamana jalan ka kota. Pajaro anu bager sapangarengan. Ceknya na angot deh bae. Aing karkendek insaf. Masya Allah. Ku hezeta. Ternyata kunya dilukan saduana tobat karena kemana nempel jeung jelema anu ahli ibadah asup ka golongan anu takwa maka Allah berikan kekuatan iman yakin jeung percaya tobatna bakal dihampura ku Allah subhanahu. Mentakula putus asa jawara-jawara anu baheula pernah berbuat maksiat jangan putus asa dari rahmat Allah. Anu baheula pernah berjudi dan lain sebagainya jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Gegiraan masjid kita sudah bagus, ustadz kita di sini banyak, tinggal kita dekati. Junung geus salat ulah sok ngaledek jelema anu karak insaf ulah. Ieu mah jelema tilok salat dialokan aduh ini di pengarangan rada hareudang ya. Kenapa? Itu ahli neraka pada lewat. Masya Allah. Cek jawara aing disebut ahli neraka. Tiba-tiba nyana menang hidayah. Cek pamajikan kak geura tobat. Umur kakak geus 62, beusi kaburu didatangan ku Jibril, geura tobat. Cek palakina dasar ngaji baik pamajikan yang bisa nasihatan. Berangkat salakina tobat ka masjid. Eta anu sungutna usil mah ngomong deh pantesan teduh bae. Jawara ieu salat. Jawara ngaluwudu keran potong kabeh tilu. Hidi budak mah jawara genep beak masjid kunyana salah. Cek jawara aing serba salah mah ieu nya. Begitu nyana babalik bebeja ka pamajikan aing deuk eureun lah salat. Kunaon kitu loba nu ngomong naon teduh gara-gara aing salat keran potong gara-gara aing padahal aing man motongkeun 2 nu 3 mah ku anak RT. Aing bae disalahkeun aing mah jawara. Cek pamajikan heuy isin mah ulah ka kiai ulah isin ka Ki Jajang ulah isin ka Haji Edi ulah isin ka Ba Awing isin mah ka Allah. Geus kira berangkat Kangjeng Nabi mah ditimpukan ku batu nepi ka cocoran darah. Kangjeng Nabi mah ditimpukan ku kotoran onta sampai nepi nimbulkeun kebauan. Kangjeng tetap terus tobat ke Allah. Kakak mah karak diomong berangkat. Bau salakina menang kekuatan. Berangkatnya. Cek pemajikan salin jangan pakai kaos partai aja salatnya. Oh, pakai baju koko. Nurutnya nah. Cek salakina aku mau pakai jubah. Pakai jubah. Aku mau bawa tasbih. Ini bawa. Ini sudah aku beliin tasbih segede-gede tomat ini. Bawa. Preman insaf pakai jubah mau tasbih segede-gede tomat. Lempangnya nanti imah ke masjid. Cek tetangga aya wali anyar. Cek jawara sabodo sia maju terus. Waduh ngalepaskeun tasbih sakumaha ngalepaskeun jala di empang. Budak leutik wani lewat. Cek budak eta mah tasbih wali kitunya. Gua lada jasa tasbih dulu sok gara-gara tomat. Cek baturna paes yang ngelek tasbih eta mah. Asanan teu pae ge pokona kasaleo bae yang ngelek tasbih eta. Rame budak leutik. Cek jawara sabodo maju terus. Luar biasa. Ayeuna
Ini mungkin datang jawara nu sejen kabawakeun ku nyana, jawara nu sejen kabawakeun ku jawara. Masya Allah nambahan jamaah berkah luar biasa. Indah nempona. Bau geus ngabarisna tertib rapi nyana usul aina. Ki Jajang, ada apa jawara? Aku sudah menangis meneteskan air mata. Aku pengen menangis bibirku dengan capek baca Quran. Masya Allah. Aku semalam sudah baca Quran Ki Jajang. Aku baca kulhu Ki Jajang. Alhamdulillah. Sekarang aku ingin menangis bibirku basah oleh makrifat kepada Allah. Wih, jawara kasurupan tanahnya luar biasa. Aku sudah beli tasbih Ki Jajang. Lihat sama Ki Jajang. Waduh, kuat segede-gede tomat ini tasbih. Iya Ki Jajang. Akan aku panggul tasbih ini kemana-mana. Waduh, mau tasbihnya pakai karung. Akhirnya usulannya ditambut sama Ki Jajang. Ya udah, sekarang kita adain zikir setiap malam Jumat. Setelah itu kita wisata religi ke makam-makam aulia Allah, ke makam orang-orang soleh, agar iman kita lebih mantap, hati kita akan lebih tentram, jauh daripada penyakit hati. Bawa ke makam-makam aulia Allah. Jawara kuari jikir, kuari jikir nakos ahli toriko. Aya piring kadepak punya. Aya gelas ka babu punya. Jikir nage tas bagi ubang-ubang. Kuat gugulintingan sagadas. Cek Ki Jajang, aduh ngisi nama teh masa Allah. Isi jikir tak kaedahanan berak masalah. Bebeja nyana ka pamajikan teh. Ulah ilu jikir isuk malah. Emang piring beak di nuariung teh. Gelas beak salosin kadepakan kabeh. Kuat gugulintingan teh. Pantesan asal pulang jikir awakna lekok kabeh tak kiai. Cek calakina heuh emang dek zikir kumaha atuh biasa engkos ahli-ahli zikir nurutannya na kiai la ilaha illallah atuh jawara leuwih bedas Allah cek nini paeh hayang ada zikir rasana ningkat eta hayang baseuh bibirna masya Allah kiwari cek pamajikan geus ya dewek kadengena kuring geus resep kuring geus atong geus tobat luar biasa. Bahkan ayeuna mah geus weuy pokona asal Ki Jajang ngomong deuk ka Cilongok berangkatnya naik encan datang ka Cilongok eta dihareup aya kuburan keur dibonceng ngagejelik turun helu cek Ki Jajang edan asana ulah-ulah aya kuburan taneuh ngunggul be eureun helu cek Ki Jajang mang ieu mah galian listrik mang geus ningkat ka dieu keuna cek pamajikan geus amun deuk zikir di imah bae ulah di kakumpulan itu kula isin ngadengena geus di imah kami ndek mesen ka tukang nyeun kamar uzlah jeung zikir kakak isi aku paham bae kami geus nempo bahwa kakak bercumbu jeung Allah geus luar biasa tah eta jenkeun kamar dijieunkeun kamar ku pamajikan oh bener zikirna kos kebo dipotong bubak babu kote mah cek bikangna rubuh tilu Jumat ge imah Masya Allah dalam satu waktunya na mesen ulah aing dihudangkeun mun keur zikir sanajan lurah encut nu datang ulah dibuka kunaon kitu kakak ketika aing bercumbu jeung Allah aing lupa aras urusan dunia hanya Allah cek pamajikan hebat salaki aing luar biasa bener keur zikir eta aya lurah ge teu yeug acan kakak aya lurah asana boga hutang kumaha ge eta zikir. Horeng begitu jam 1 jam 2 tamuna lain lurah istimewa Allah utus istimewa. Waalaikum cek pamajikan aduh jam 2 ieu mah sama saya. Waalaikumsalam saha tamu? Iya tamu istimewa. Saha sih bebeja supaya jelas teu kudu salaki ge bakal nyahueun saha sih geus bejaan bae salaki kula keur bercumbu jeung Allah teu meunang diganggu bejakeun ieu mah aing saha Ijroil cek pamajikan paeh berarti tok ka ieu mah tamuna Ijroil eta salakina zikirna mungkin panjang Allah Ijroil kuat ngejat ngancelang deui kuat bebeja Gusti ada apa Ijroil itu orang Pangarengan Kampung Baru warga Lurah Encut siapa pokoknya ada itu zikirnya cetar membahana menggelegar Gusti cek Allah
ulah dicabut heula nyawana aing nyaho nyana teh maksiat mungkarotna loba jasa tapi nyana ina keur ngalakukeun kabagusan dirina aing deuk manjangkeun umurna wala yazidu fil umuri ilal birru kamari ge aing nempo nyana ilu ngariung kamari aing nempo nyana ilu tahlil kamari aing nempo nyana ilu jarah wa ka dicabut Ijrail geus panjangkeun heula aing keur nempokeun masyaallah jawara resep kieu Allah berikan panjang umur yang berkah alhamdulillah. Wajang sulit kebahagiaan itu timbul karena ada kekuatan iman. Kekuatan iman ialah nu tidak bisa dibeli oleh pangkat. Makanya pamri indung bapak orang nungges munajat hayang boga keturunan lebih baik karena ketika paeh nu karasa itu ahli keluarga anak-anak wahlufhu fi akibihil gobirin kudu leuwih bagus ti urang nu bisa ngadoakeun nu bisa ngiriman doa nu bisa nahlilan nu maca Quran nu nyedekahan berarti orang berhasil nyen generasi wa maluhu eta teh hartana nama mun aya muludan ge geus teu kudu dipentang geus saya nu ceramah Ki Semar Ki Aldi geus nyana bae emang kurang gitu murahnya nama pantesan aing laku jasa ya ka dieu masyaallah cek donatur kan Ki Semar ieu ngotot am Ki Semar murahnya nama masyaallah geus kajian murah ge yang penting berkah betul tidak jeung naon mahal isuk aing paeh disumpahan atuh kajian leutik ih sama kiainya daek bae nya nama di SMS bege datang di WA bae atuh daripada ngelamun aing di imah atuh mendingin ka dieu aing jelas betul tidak Pak. Tidak ada yang bikin sulit. Makanya kita diberikan ilmu oleh guru kita, wasilah guru kita, oleh kiai kita. Hakikat Allah yang membukakan gerbang hati kita sehingga Allah akan angkat derajat dengan kapasitas keilmuan. Jangan engkau lalaurakan derajat yang sudah Allah berikan. Tahan dengan ilmumu. Karena orang yang berilmu tinggal di kebun pun akan dicuri orang, tinggal di hutan akan diburu orang, tinggal di gunung akan dikejar orang, di seberang lautan tetap akan diburu. Kenapa? Karena ada ilmu di badan yang sudah mengangkat derajat sendirinya. Alhamdulillah. Urusan gede jeung leutik itu urusan hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hayang base ta makrifat ya ahluhu aju hartana geus pokona isuk muludan rajaban Ki Semar aing bahkan kuari ngomong cek Haji Sohib panggil Ki Semar bae Palurancot Ki Semar bae panggil tikula 10 juta masalah asan Haji Sohib gering isuk tapi lamun undang wow artis mah nu mapagna ge polsek dan ramil muspika mah jemput ke lampu merah jeung menyarungkuy bae nu mapag eta hebatna luar biasa alhamdulillah kata jong geus mulai nulungan aing mah bila kudu ngomong paelos lagi aya indah karena kemuliaan itu hanya milik Allah, hanya milik orang-orang yang beriman, hanya milik orang-orang yang takwa, hanya orang-orang yang bisa diberikan ilmu. Biar kita tidak menjadi dimuliakan dari orang di dunia, tapi Allah akan berikan tempat yang mulia. Alhamdulillah. Jangan kita memaksakan ingin dipuja dan dipuji orang, jangan memaksakan ingin disanjung-sanjung orang, capek. Ingin dipuja dipuji orang capek, hayang terkenal capek, biar ngalir saja. Ya kadang kala aya ustad sek curhat ka kula kiai cenah ye hayang rame. Maksudnya tolong cenah ye ndek ijazah karamean. Atuh teu kudu ijazah eta mah. Asal kula ridho bege rame. Naon tuh kiai? Sia ceramahna make kutang peuting. Yakin rame. Sia disebut Ustad Edan bakal asa teu buku-buku sia. Atuh neukna hayang rame hirup sia. Ulah hayang rame hirup mah hayang tenang. Urusan eta mah ku Allah geus diatur. Ketika kita mulai belajar istiqomah lalu kita bersabar dihina orang, lalu kita bersabar dijolimi orang, lalu kita kesabar dimusuhi orang, lalu sabar orang dijolimi ku batur, sabar diintimidasi ku batur, sabar, maka Allah akan mengangkat derajat seseorang. Tapi lamun orang teu sabar dihina ku batur ngalawan, jangan harap kita bisa muncul dengan ketulusan dan keikhlasan. Sulit menembus batas yang sudah penuh persaingan tantangan jabatan di zaman sekarang. Ilmu yang akan mengantarkan derajat kita, ilmu yang akan memberi manfaat kepada keluarga kita, ilmu yang akan jadi penolong buat ibu bapak kita di pengadilan Allah Subhanahu. Nah mudah-mudahan nih besok habis gajian pamri orang tua kasih ini buat emak yang sudah ngebeten, ini emak pego, ini buat bapak cepet. Horeng orang tua mah dikasih duit sama anak pak nangis pak.
Nangis Bapak Abri, Bapak polisi. Itu orang tua kalau dikasih duit sama anak habis gajian nangis. Sampai dia ngomong, ya dibikin kain saya we jeung jajan anak sia. Aya mah. Aja jeung jajan pamajikan sia. Aya. Jeung kebutuhan sia. Aya. Anu bener Amri aya mah. Nu bener dia aya mah ya. Amri cerik mana cerik. Eta duit nang di anakna dipang Amri ku mana ditenden di lamari. Ditindian ku samping nepi ka ngadepet di deuleu ditenden di deuleu teu dipake sampai cek bapana heuy eta duit nang di Amri pake bae naon cek mana ulah dipake kunaon gitu kenang-kenangan terindah ti Amri indah di mana pan sia ge nyaho geus aya 15 tahun makarak meresen la ilaha illallah isi pohoan teh naon Pak Amrinya padahal mah ieu mah lain ngelingan Pak Amri ngelingan kula sebenarnya nama saling elingan horeng eta kolot mah datang gadinya berbulan datang deui anakna mah cager abah cager aya naon Amri mah eta duit nang di kula aya keneh mah maksudna aku mah Amri dek diinjem bae lah mah masalah ini kamari jeung sia ayeuna jeung anak sia incu mah bawa ku sia bawa Amri bawa tuh kolot mah ngan jadi pendaringan doang betul tidak tuh ayeuna anakna geus garawe nyiksa teh ka kolotna nyiksa cek anak kurang mah ieu jak kula neuk berangkat ka Cinglu eta si Aceng pangjagaan jasa lagi kula geus berangkat itu ka pasar daun ngojek ta si Nok pangjagaan ieu jeung jajan si Aceng ieu jeung jajan si Nok can pernah kadenge jeung jajan emak betul tidak can pernah kadenge cek mana bau aing di paraban tai deui bego anaknya disiksa ku tai deui bae sampai urang geus karolot bakal karasa bauing bakal karasa bajedi urang geus kolot jeung pamajikan pasti bakal carita engke mah urang hirup duan-duang aki-aki nini deuleu anak urang imana geus gerdong kabeh deuleu anak urang si Amri geus 3 we deuleu nu hiji geus jadi ustad nu sajen geus boga jadi jabatan urang duaan bakal tenang moal kaganggu ku anak ku incu moal ceksa poe minggu libur dibakeun incu salosbak ngisangan tai teu beak-beak tai deui bae coba eta mun balasan pulang tarima pulang jasa nu jadi kolot bakal nyeri hate sulit pangkat bisa naik sulit sukses bisa berhasil lamun indung jeung bapak sudah jatuh sumpah kanu ngaran jadi anak maka ketika orang indung bapak emak orang ngomel anggap itu sebuah doa dan nasihat ketika indung bapak marah ke orang anggap itu sebuah teladan yang memacu kita untuk lebih baik jangankan ngajawab cicing kesel ka kolot doraka apalagi ngajawab maka orang-orang yang sukses itu orang nu ngadenge nasihat indung jeung bapana amin ya robbal di eta senu kadua urang doakeun Neng Hilmah nu keur kakeba supaya lahirna salamet anakna keluar salamet laju salakina sing getol nyar duitna karena ngajuru ge make biaya Haji Sohib biaya itu kalau ngajurunya di black itu berapa juta itu beteng mana beteng soek bayar mahal ya 3 kali ngajuru kiri kanan bawah di black beteng anak kan habis makanya jangan nyin anak melulu kalau tidak keilmuan akan dipinta pertanggungjawaban oleh Allah ya ulah nyarinan anak bae waduh ieu mah unggal puting teu prepre kuat minum kuku bima kuat nginum jakban budi cek di kangna aduh ampun cek sakina kenapa kamu aku leles wih kok kolor manggus merosot deh bae anak tuh nggak perlu banyak yang penting imamnya Quran panutannya Rasul kunci surganya sholat akhlak pakaiannya rezeki halal barokah karunya kaindung jeung bapak genep kalau konsep 6 itu ada maka hai orang kampung baru jangan tanggung bikin anak bila perlu 17 nyeun anak urang hayu unggul tahun reuneuh pamajikan geus aing mah bagian ngompa ieu babari lah geus ngompa masal rengsek goplek HS wer cek bekang atas ngompa be tibrah puragat teh mah hayang nama hidik pos kotok ndek ngendok be wakatok wok barang geus banyak tolol Masya Allah tapi mun sukses 17 ada yang jadi abri ada yang jadi polisi ada yang jadi dokter enak itu ada yang jadi pejabat pegawai waduh bapaknya ketika sakaratul maut anaknya jadi abri datang selamat malam pak cek dokter pae bapakna sana bapakna keur ngap-ngap anaknya jadi abri pak siap cek malaikat pae tolol cek amat itu mau bisa ngap-ngapan
Anaknya jadi abri kan beulana ngaji. Baduh muka Quran diceli bapana. Bapak dengekeun Pak. Cek dokter teu kudu kencang-kencang Pak. Pan biasa perang abri mah. Biasa baris pan jadi abri jadi polisi pan. Buaga pan maca Quran lagi teu kira-kira. Eleh bekori mah. A'udzubillah. Cek malaikat paeh geudeung ge. Cek dokter hebat jasa ieu anakna nu abri maca Quran. Datang deui anakna nu kadua jadi dokter lembut. Nu jadi dokter nu jadi abri jeung polisi mah gagah ngaji waga. Anu jadi dokter mah lembut. Begitu datang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Cek adina biasa baik Pak. Tidak biasa. Ini bapak sedang darurat. Cek dokter paeh habaenya. Anu jadi dokter mah leles. Cek di dokter kakak sudah ngaji. Sudah. Berapa juz? Geus ngajar juz yang kita tadi. Waduh. Paeh habaenya sana. Akhirna adina anu jadi dokter ngalah wudu oga ngalayanan deh. Bisa pasien jeung kakak yang teu tadi jadi dokter mah beda maca Quran lagi leuleus. Laju dokter mah pan pakaian lagi beda. Pak polisi dia mah kalau jasnya putih, celana putih, terus rapi. Ngomongnya juga dokter mah lembut. Atau kalau dokter ngomongnya heuras mah pararae pasien dong. Tuh heuras pararae. Begitu ada pasien, "Pak, mau berobat?" "Ya." "Berobat apa?" "Di kos kakana bae sarua ya." "Buku ini dada heungap." "Oh, TBC." Jadi payah ke sana. Ayah nu bibirna dokter tukang ngaji mah beda. Begitu datang pasien, "Pak mau berobat?" "Oh ya ibu, sakit apa dari mana?" "Saya tinggal di Pengarangan Pak dokter." "Oh iya, apa yang dirasa?" "Ini dok, dada heungap." "Oh ini gejala TBC bu." "Iya Pak dokter." "Ya udah nangkuban di situ." Nangkuban. "Perosotin androknya." Perosotin. Cek dokter, "Waduh mana hidung ini bol." Eta dokter man nyana teh masin dek hidung dek belang disuntik tuh. Makanya dokter mah unu gacengnya nama eueuh. Komo nempo nu bolna hideung mah hayang utah meureun lagi. Itu nyuntiknya beda. Karena ngaji atuh lembut. Narik obat be di jarum. Bismillahirrahmanirrahim. Eta pasien ngomong Allah. Karena ieu dokter nyuntik ke imanya. Ngaji horeng dokterna. Jarum kali yang tai tidak kerasa itu. Cek pasien, "Dok itu jarum sudah nancep atau dari tadi sudah? Kok tidak kerasa?" Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih dan penyayang, itulah yang tidak kerasa di bool kakak. Masya Allah. Nyabut jarumna. Sadaqallahul azim. Masya Allah. Itu jarum sudah dicabut. Dari tadi sudah dicabut. Kok tidak kerasa? Sudah sadaqallah soalnya. Eta ku ngarti teh nya digucel-gucel si birit tiberan etanan alkohol jeung kapas androk ditaikeun. Bagaimana kerasanya? Tidak kerasa apa itu jarum suntik. Alhamdulillah. Insyaallah ini obat diminum sehari 3 kali. Jangan lebih ya. Kalau lebih nanti dosis oper namanya. Cek pasien oper dasu kali dok. Itu cuma dibalik katanya doang. Yang nyembuhkan itu siapa? Yang nyembuhin itu Allah. Obat ini hanya syariat hakikat Allah. Awas. Tidak ada obat yang lebih manjur kecuali adalah ampunan Allah. Kalau obat ini tidak manjur, jangan salin saya sebagai dokter. Karena obat yang manjur itu innalikulli da'in dawaun wa dawa'u dzunubi al istighfar. Sungguh segala macam penyakit ada obatnya. Ketika tidak ketemu oleh obat dokter, maka obat yang mujarab adalah astagfirullah rabbal baroya. Astagfirullah minal. Eta cek pasien bener ya mah dokter ngaji ya kumaha ge kaharti ndek anak loba ge kos kitu mah ato coba mun anak orang 17 kos kitu kabeh abajedi berhasil pejabat kedudukan imanna kuat ndek saban Ramadan saminggu deui datang kabeh mobil mewah nu sombong meresen ka bapana 1 juta makna 1,5 juta hiji anak geus 2,5 juta kali 17 tuh puyeng ngitungna kan. Coba eta geus berapa puluh juta. Cek bapana, waduh ini bisa keurugan ini yang lagi getas ini kayaknya ini. Berkah ya, berkah kalau anak dikasih ilmu. Tapi musibah ketika anak tidak dikasih ilmu dan tidak ibadah kepada Allah Subhanahu
base bibirna ku marifat, base ku solawat. Kiwarinya nangis karumpul di masjid, jarang balik ti maghrib ka isya nyekel tasbih, baca solawatnya sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu Muhammad sallallahu alaihi. Indah, wajar keturunan Bararagus, mantak Hilma. Malam ini kamu dikekebain, mudah-mudahan kita kumpul ini menjadi ciri-ciri diberikan keturunan yang baik-baik, amin. Beres keluar Hilma, kasih nama yang baik, waluh sin ismahu, kasih nama yang bagus biar jadi doa. Undang lagi kita semua dalam acara ngaranan walimatut tasmiyah, undang deui aing kan. Luar biasa. Tuh beak-beak ini ngariung rasanya. Terus kumpul lagi walimatut tasmiyah ngaranan anak yang bagus-bagus. Ahmad, Muhammad, Abdurrahman, Abdul Jalal, Abdul Kamil, Sukhra, Khadijah, Fatimah, Asia, Aisyah. Nama-nama yang menjadi doa. Ayo anak 13 nu bagus nyen aran. Ulah kos kolot baheula, ngajuru deket Pengki, ngaranan Siti Pengki. Ngaborosot deket Balok, Muhammad Balok. Ngagusrak di lawon nyangsang geus sangsang bae. Eta kolot baheula mah kubabarieun nyen ngarannya. Masalah. Tapi aya kolot baheula hebatna sanajan teu sakola. Sanajan teu sakola, sakola nangan SR paling kelas 1 kelas 2. Tapi nyen anak 13 anu make KB. 13 anu dibere susu sapi. Eta diberena ku kadaharan kadaran nu sarehat. 13. Anak bapak kolot kula 13 wae Edi, 13. Sehat. Wih, ngaran lagi ngeruntun. Satibi Sayuti Sarda Sartia Sartama Sarni Sarna Saidi Saida Sarpa Sarpi. Eta SKP hareupna. Cek kula bapak kolot lihai amat atuh lihai ja anak aing sia deui. Anu sabelah 12 eta mah MKB. Marda Mardiah Marpu Marpuah Marna Marni Marsila Marsi Markabeh eta mah. Cek kula ini masih ada nggak bah nama lain ini nanti kalau anak yang ke-13 bungsu ada kiai itu mah zaman milenial lahirnya siapa Martabak Bangka. Eta ge mar kene ya hareupna sarua bae. Masya Allah, urang mah anak 3 ge lain ngaran tapi kolot baheula anak 13 mun SSKB mun MMKB sanajan teu sakola. Tuh kehebatan kolot baheula dibere daharna ge malan pasalatahu ala halakati bil haq. Hei suami Hilma, engkau cari rizki yang halal barakah. Paraban Hilma dengan rizki yang halal barakah biar mengalir darah itu kepada anak dengan rizki yang halal dan berkah. Paraban jadi susu jadi nutrisi, bere susu. Jangan dikasih susu sapi di Indomar, nanti anak kita sukunya oyang terus. Nggak boleh ngadengin musik ajrot-ajrotan karena susu sapi. Kasih susu kamu, salaki kuduk nyuri. Hei Hilma, susuan itu anak kita. Kakak tidak marah kalau susu saya kendor. Biar susu itu harus kendor. Aing ngalamar sia baheula 5 juta, termasuk susu dia 2 mesti borong eta ku aing duduk. Dulu belum punya anak aing nu nyusu. Sekarang punya anak susuan anak aing. Ngan jangan dibeakeun agehan sabeula. Besi pulang ronda nona yang haus tepugu-pugu kan. Masalah kasih susu sambil nyusuin sambil baca sholawat. Berarti ada pendidikan-pendidikan. Karena cek yang sekolah pendidikan itu adalah umum, tapi dia juga akan mengantarkan kita selamat di perjalanan. Kalau kita tidak bisa baca ke Jakarta akan ke Talimbang. Ada jalan Imam Bonjol dibaca Imam Benjol, nyasar kita. Betul tidak? Karena kata yang sekolah education public secara umum manusia bisa berharga ketika dia self ability punya ilmu. Cek yang sekolah. Ketika dia punya ilmu berarti dia akan confident, berarti percaya diri. Nggak mungkin loh Pak Adi ini Pak dari Koramil dari Polsek bisa duduk di sini kalau tidak berilmu. Dia punya ilmu keduniaan, ilmu kepangkatan sehingga pede, percaya diri, confident. Betul tidak? Sekarang banyak yang nenek-nenek pengen percaya diri, pakai apa? Rexona dong. Betul tidak? Pede itu juga sama, tapi beda dengan pede keilmuan. Orang kalau sudah percaya diri, maka dia akan memberikan manusia yang self correction, akan mengontrol dirinya, mengoreksi dirinya sejauh mana ini kebaikan saya, sejauh mana keburukan saya. Dia akan jadi pertimbangan. Makanya orang yang berilmu itu hidupnya seimbang, dunia dan akhirat seiring sejalan penuh aturan. Terus pengen pulang ke hadirat Allah dalam keadaan iman dan takwa, husnul khotimah. Alhamdulillah. Kasih susu ya, air susu, kecuali cai susunya mengandung penyakit atau mencret ke anak, baru susu sapi di dalam kaleng 30 bulan 2 tahun setengah harus disusui, ngikutin aturan sunnah Kangjeng Nabi besar Muhammad
susuin sama kita. Ayo salaki susu, bantuin kamu. Kalau Bikang tidak nyusuin, susuin itu. Emang kenapa susu kamu ini kurang ada airnya? Aing anu mencetan tenang baik. Supaya keluar eta cai masyaallah. Cek Bikang nada yang memencet sekalian nyedot menula loba omong. Berek anak aing geus tibrah aing rek mantuan kan. Cek Bikang nyarari susu kami ulah loba omong. Udah ngajuru mas susu bagus Rael. Bisa 2 sia nyusuan. Di hareup anak aing diburi polosan hiji. Ganjaran aku udah jasa nyusuan luar biasa. Alhamdulillah. Beres di susuan tuh tumbuh berkembang anak orang. Nah iya nu paling hese setelah dihitan mun lalaki, lamun lalaki geus beres dihitan iya nu paling hese wa ada bahu mere pendidikan ke anak ilah nu paling hese. Mantak kiwari maloba nu kolot dibudakeun ku anak, banyak yang emaknya jadi bujang di rumah anaknya, banyak yang bapana jadi pemejongos di imah anakna, bapana jadi pembantu di imah anakna, mana jadi pembantu di imah anaknya. Berarti ada yang salah dalam metode menjadikan anak. Maka tidak heran di akhir zaman ada ibu bapaknya dibunuh ku anaknya, dibunuh ku anakna makna, dibunuh ku anakna bapaknya. Jangan salahkan anak, anak itu fitrah. Berarti ibu bapaknya yang tidak bisa memberikan pendidikan yang terbaik buat anaknya. Naudzubillahi min. Kenapa sekarang banyak gangster anak-anak kita? Jangan salahkan anak kita. Berarti mungkin orang tuanya lepas kontrol terhadap ada bahu akhlak-akhlak anak kita. Naudzubillahi min. Makanya kolot mah bisa ngurusan anak 10 anak menjadi pejabat KB, jadi lurah, jadi abri, jadi polisi, jadi dokter, jadi camat, jadi pegawai. 10 ku kolotna sukses. Imah dijadiankeun, tanah dibere, dikawin-kawinkeun ku kolot 10 anak sukses. Tapi sebaliknya anak 10 belum tentu bisa nyenangkeun kolotna nu 2. Betul tidak? Betul tidak? Ya, kayak orang kara sanggeus karolatin, kayak mau orang geus kolot tenang, cek saha. Begitu gering, bapana dipindah-pindah. Jang ngising didinya, kiih didinya. Cek anakna, abah ulah kebal-kebal di maing geus teu kuat ngambet aina. Masyaallah. Cek adina ulah di maing di masih abai pindah deui cek bapana kunaon kos pasar kaget, geus kolot dipindah-pindah. Itu bakal kerasa. Tapi kalau anak kita berhasil, insyaallah kita diberikan keturunan yang baik oleh Allah Subhanahu. Mudah-mudahan yang Hilma lahirna selamat, nu dikandungna selamat, keluar selamat, ngajuruna normal, ulah sampai dikiret, ulah sampai di blessing normal. Lamun dikiret pantu cukup duit 15 juta Haji Sohib, daripada 15 juta main rumah sakit, mending ngariung undang aing deui. Luar biasa. Alhamdulillah. Masyaallah, barakal karom. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mun sakitu nu kapiatur wa kabaralik lamun can ditutup ku doa. Kurang leuwina mohon maaf kaselap selipon jadi penyakit ti kuring. Al Fakir Aldi Nur Muhammad, manusia biasa loba salah jeung dosa panghampurakeun nu sagede-gedena. Kira-kira ngahampura kabehan? Alhamdulillah. Moal marah barager orang daun mah, moal ngambek bager orang kampung baru mah, moal ngundang deui. Mudah-mudahan panjang umur. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.